Nos anunsiá luna di yüli ku ta bira luna di Olimpiada. Dikon luna di Olimpiada? Pasobra ta e luna tambe ku tin Fransia 2024 ku ta e aña di Olympic Games. Anto e aña aki Sentro di Bario Dakota su bestuur konhuntamente ku SV Dakota i un komishon liderá hunto pa Amado Rosina, Roy Quandes, Papito Comenencia, Luis Tromp i e demas bestuur di Sentro di Bario Dakota i SV Dakota a bin na idea pa nos kuminsá ku enkuentronan deportivo bèk den Dakota, anto nos a duna e nòmber di Olimpiada Dakota. E ta inisiá luna di yüli ku dia 4 di yüli inaugurashon ofisial di nos kancha di basketbòl despues di hopi aña. Hopi tempo di dedicacion nos ta logra, falta un par di detaye chikito y nos a pone fecha di 4 di juli pa nos duna inicio inauguracion di e cancha di basket. Y den e parti aki ta bay bira tambe e ora cu dia 6 di juli ta bira e Bancaya Dakota Olympic. Sumamente contento y entusiasma cu e di 4 edicion di Bancaya ta tuma lugar den Dakota. Nos tabata na Nort, nos tabata na Paradera, nos a bai San Nicolas y awor aki Dakota a haña e oportunidad pa nos por celebra Bancaya. Iniciativa di Bancaya a cuminsa door di Barionan Unico, un proyecto di Sede Aruba, na unda cu nos ta trece comunidad hunto den cada bario y dunando tambe asina aki e importancia di un centro di bario den e bario, na unda cu e comunidad completo lo por uni bin hunto y asina aki conoce kico tur nan centro di bario tin pa ofrece. Nos di Sede Aruba sigur ta sumamente contento y ta felicita Centro di Bario Dakota ya caba pa loke ta iniciativanan cu nan tin durante di e 2024 aki cu nos a cuminsa cu e proyecto y esey tambe ta pone cu nos kier pa mas di e comunidad bin cerca no solamente Dakota pero full becindario. Nos bin cerca pa asina aki conoce kico ta locual cu e Centro di Bario tin pa ofrece fuera di futbol, basketbol y awor aki tambe nan tin skateboarding parti paden ariba tur djaluna. Nos tin e famoso wega riba wiel cu ta e wow mobil cu tambe a incorpora den Centro di Bario Dakota riba tur djaluna tardi pa muchanan por siña hunto cu Ibiza ke den diferente movecionnan y deportenan cu ta wordo haci. E inisiativa pa hasi Dakota a kuminsá sigur dor di e kantidat di petishonnan ku tin pa loke ta nesesidatnan den bario i pakiko no. Dakota ta forma parti di Playa i Playa no a haña bùrt ainda pa un bankaya, dus nos a eskohé Dakota awor aki komo e sentro di bario pa asina ki rònt di henter e bario, e sentro di bario nos hasi aktividat di bankaya. Dus si nos por tin un idea, e ta bira un U-vorm, na unda ku e kayanan rònt, ménos a subi ful patras, ta bai wòrdu será i na unda ku nos tin aproksimadamente 10 pa 15 diferente deporte ku ta bai wòrdu hasí, mesun kos ku nos ta tin den otro barionan, pero tambe e diferente sentro, instancianan, fundacionnan cu lo tey hunto cu nos pa asina aki trece informacion. Nos ta bay tin un skina di salud, manera tur hende conoce skina di salud aki tin entre otro personanan cu ta duna informacion riba comemento, Rode Kruis ta bay tey, ta bay tin Ensam, tur esnan cu ta duna informacion di bo salud lo tey. Nos ta bay tin un otro skina di cultura, di parti cultural. Nos ta bay tin tambe diferente otro fundacionnan cu ta forma parti. Hóbennan ku ta bai trese tambe nan diferente proyektonan dilanti. Dus mi ta kere ta bai ta un atardi sumamente bunita dia 6 di yüli, un djasabra atardi, kuminsando di 4 or di atardi te ku 8 or di anochi. E idea ta pa nos duna inisio na Olimpiada Dakota 2024 i bisa konhuntamente ku Sentro di Bario Dakota i Minister di Deporte ta bezig pa nos por logra e parti aki di loke Elsa bisa ku ta bira e antorcha olímpiko. Idea ta pa nos baluartenan pasa esaki pa e hubentut i e hubentut pa e generashon nobo di nos bario pa sende esaki kual lo keda sindí henter e siman aki na Dakota. E olimpiada mes ta inisiá 11, djaweps 11, ku partidonan di pingpong i tambe basketbòl, miéntras ku djabièrna tin dominó i bolas krioyas. I djasabra ta bai bira Seso Sport. E Seso Sport ke men Bai pela pelon pa pone seso ni traha. Anto e biaha aki nos a escoge un persona di bario di Dakota y cu a acepta e reto, cu ta e comediante awor cu mas popular di nos isla, cu ta Tyson Cruz, y su team lo zorg pa tin den nan man e anochi aki den centro di bario Dakota. Y diadomingo mainta tin misa na misa di Fatima na Dakota y despues di esey ta cuminsa, perdon, diasabra tardi tambe tin e parti di nos lifidanan ta hunga e weganan di futbol y diadomingo despues di misa ta cuminsa e parti di futbol di e diferente divisionnan di 5 aña bay te cu e edad di mas grandi, cu lo tuma lugar aki na centro di bario Dakota. Diadomingo, durante dia, lo tin e asina yama Olimpiada Dakota Ajedrez, caminda hobennan di e bario, pero tambe esnan cu ta participa constantemente riba diamars, diahuebs y diasabra den club di ajedrez aki den centro di bario Dakota, lo participa den e torneo aki. Y dialuna, 5 ta dia oficial cu Dakota ta cumpli 77 aña como organisacion. E dia ey, ariba dialuna tardi ey, lo tin un ceremonia bunita aki den nos club y lo entrega e respectivo medayanan y lo tambe tin e respectivo homenahe na diferente personahenan di nos bario. Pues esey ta bira nos Olimpiada y naturalmente 5 anochi e antorcha lo paga oficial cu e bendicion di nos Creador. Nos lo ta pone fecha di biaha pa lo bira e siguiente aña, cual tin intencion pa esaki keda tur aña pa generacion cu ta sigui lo sigui organisa eventonan aki den Dakota.